Nyob zoo tsoom saib txhua leej txhua tus, zoo sab ntau kws hnub no kuv rov qab muaj caij muaj nyoog los ntsib peb txhua quas dlawg nyob rua saum tus channel Suav Qeej Hmoob video ntawm nuav. Hnub no kuv tuaj ntsib peb txhua quas dlawg yog kuv yuav tuaj tham tsug ib tug kwv lossis ib tug tub hluas kws nyob rua ntawm lub hwj Naj Nyuj no yom, tus kws xws li mej pum nyob rua ntawm kuv ib sab no na. Ces raws li cov kwv tij kws tau muab tshaj tawm rua peb txhua quas dlawg tau hnov ces tus tub hluas no nws kuj muaj noob nyoog li kws 30 xyoo ntawd lawm, tab sis nws kuj has tas tsi muaj ib tug quas puj lossis tsi muaj ib tug ntxhais kws yuav kaam lug nrug nws ua lub neej mus lawm yav tom ntej li. Nws kuj yog ib tug tub hluas kws luj xab zoo nraug, hab muaj lub cev ntaj ntuj ntsug zoo xws li teb xov chaw hab. Qhov kws tsi muaj leej twg kaam nrug nws ua neej no ces nws kuj tsi tsav tsav le caag hab yom. Nws kuj yog ib tug tub hluas kws lub ntsej lub muag hab tej tes tej taw kuj zoo xws teb xov chaw hab xwb, tab sis nws ho tsi txawj hais lus no yom. Qhov kws nws tsi txawj hais lus no no ces kuj txhais tsi tau tas nws tsi paub lus no yom, nws kuj paub lus hab tab sis nws hais tsi tau xwb no yom. Ces nws kuj yog ib tug tub hluas kws txawj moog ua laj ua teb, paab niam paab txiv paab kwv paab tij, ua noj ua haus xws teb xws chaw hab. Vim tuaj qhov kws nws tsi hais tsi tau lus no ces thiaj li tsi muaj ib tug quas puj lug nrug nws pib lub neej no yom. Yog li ntawd ces nws thiaj li txav txim xab lug tawm rua saum huab cua no hab nws cov kwv tij thiaj li muab tshaj tawm seb yog ib tsoom Moob nyob thoob qab ntuj no leej twg ho nyiam tsum hab hlub tau, xav tas hlub tau tus kwv ntawm nuav no los txhua saum ntaub saum ntawv tuaj. Kuv ntseeg has tas tus kwv no nws tsuas yog tsi txawj hais lus xwb tab sis nws kuj muaj xab muaj ntsws xaav tau ib lub neej xws teb xws chaw, xaav nrug lub teb lub chaw muaj tub muaj kiv hab. Ces yog li ntawd nws thiaj li muab tshaj tawm li no ces ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsaa, tshwj xeeb yog cov ntxhais Moob lossis tas puj ntsauj nkauj fa lossis hluas nkauj tej no yom, yog leej twg pum tau has tas tus tub hluas ntawm nuav txaus mej xab hab mej yuav nrug tau nws ua neej no los txhua saum ntaub saum ntawv tuaj txhua tus kwv ntawm no mam li kuas nws cov kwv tij nrug mej xwb tham seb nws puas muaj qhov has tas yuav mus nrug tau nws ua tuab neeg no yom. Ces yog li ntawd kuv kuj tsi muaj dlaab tsi yuav lug ntsib mej ntau hab kuv vaam hab cia xab tas tej zag mej coob leej ntau tus los mej kuj yuav pum tsug tus kwv ntawm no hab. Ces ntsib peb suav quas dlawg li no xwb, peb mam li sib ntsib dlua nyob rua lwm lub sij hawm lossis tas lwm lub caij nyoog na. Ua tsaug ntau.